ja ma usun, et iga lapsevanema südame soov, see kõige põhilisem südame soov, kui me jätame kõrvale igasugused sellised vähem tähtsad eesmärgid, on see, et kui ta saadab lapse välja oma kodust, enda hoole alt, enda juurest, et laps oleks siis inimestega, inimeste, selliste inimeste juures, selliste inimeste mõjusfääris, kes hoolivad temast, et oleks armastatud ja kaitstud. Ja see on erakordne südamerahu, mis siis vanema südames on, kui ta teab, et see keskkond, kus laps on, et see on selline. Selle südamerahu eest võiks ära anda pool maailma.